Shalom, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ na henˇ yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ leh tawˇ yaw bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, February 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35. Nawˬ hui htawˇ chi hk'e g'aˇ hteꞈ te leh awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw hui htaꞈ ga piˇ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ htawˇ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ peuˬ tehꞈ, Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Piˇ ve leh g'a ve. 1835 hk'awꞈ leh 1919 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, a shaꞈ 84 hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve Andrew Carnegie tehꞈ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ i htaˇ yawˇ Scotland lo paw la taˍ ve htawˇ, hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpaw laˬ leh, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ 33 hk'awꞈ hk'e gaˬ la htaˇ, shonˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh paw sha la ve yoˬ. Yawˇ paw sha la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ cawˬ liꞈ bvuhꞈ paˍ kaꞈ hpehꞈ leh, liꞈ k'oˆ kaꞈ hiˉ k'oˆ bvuhꞈ tawˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ g'aˇ piˇ ve article tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ suhˍ chi maˬ hk'e yawˇ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ suh sheˍ ve awˬ yanˇ, 1914 hk'awꞈ maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ awˬ hk'aw lo dollar le US dollar 350 laˬ taˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve 1900 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ 350 laˬ k'oˆ ve chi hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve ngaˬ hui dawˇ peu a nyi le. 350 laˬ htaꞈ yawˇ tanˇ piˇ luˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ tanˇ peuˬ luˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ yaw aˉ ve tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui pon hiˉ kuiˬ cawˬ jaˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ taˉ le k'o, sha hteˇ hpehꞈ e leh suh ve yaꞈ taw jaˇ ce. Sha teˇ hpehꞈ suh ve yaꞈ taw jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ yawˇ suh htaˇ, yawˇ caˇ maˇ g'a yehˇ maˇ g'a ve yawˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ chi ma ma teh baˬ leh suh ve, yawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ yaꞈ taw jaˇ ce pa taw, yawˇ suh k'o, ngaˬ suh k'o ngaˬ ve mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ shu laꞈ hk'aw shu awˬ pon awˬ bon cawˬ kuiˬ lo gaˬ tuˬ taˇ piˇ aˉ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to k'awꞈ shawˍ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ k'oˆ chi uiˍ la mvuh la tuˬ g'a te ve yoˬ. Paw la sha la tuˬ g'a ca ve yoˬ. Kanˉ g'a hteꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ meh bvuhˬ tuˬ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Chi awˬ chaw yaˇ hpehꞈ htaˇ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ ca leh maˇ hpehꞈ, g'a g'a tuˬ g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, chi ca g'a g'aꞈ g'a taˍ ve awˬ bon g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve, maˇ ca puiˉ maˇ yehˇ puiˉ leh maˇ tanˇ puiˉ maˇ loˍ puiˉ leh chi ma ma haꞈ sha leh suh ve teˇ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ suh ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ teh taˉ ve hk'e teˇ chiˉ kaꞈ maˇ yuˬ k'ai g'a. Suh htaˇ, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a k'o, suh ve oˇ paˇ kaꞈ yawˇ teˇ chiˉ kaꞈ yuˬ k'ai maˇ g'a. Chi ve awˬ hk'aw leh haˍ ve g'awˇ ve pa taw awˬ bon maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hk'a biˇ teh a leh teˇ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ yuˬ k'ai. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo paw sha ve hk'a biˇ, yawˇ mawˇ jeˬ hk'a biˇ teh a ve, teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ te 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 leh suh ve, chi hk'e le ve htaꞈ Andrew Carnegie shaˍ teˇ lonˉ chi maˇ hpehꞈ gaˇ k'oˆ ve, hk'a biˇ teh a leh teˇ chiˉ maˇ yuˬ k'ai k'ai ve maˇ te ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ chiˉ kaꞈ maˇ teh a ve hk'a shuˍ ehˍ, hk'a peu-eˬ g'aꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ teh a, hk'a ca g'a ve hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ k'ai ve, chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ca g'a g'aꞈ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ yehˇ a taˍ ve, tanˇ a taˍ ve, luˬ a taˍ ve pa taw yawˇ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ oˇ teˇ paˉ awˬ bon g'a tuˬ yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. BBC shaˉ taˇ pawˆ kuiˬ awˬ moˍ te leh shaˍ hteˇ lonˉ Bill Gates htaꞈ interview le hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo Bill Gates yawˇ k'oˆ ve, yawˇ tanˇ piˇ luˬ piˇ ve 100 billion gaˬ peuˬ k'awꞈ caˉ leh kaꞈ tanˇ piˇ tuˬ sheˍ. Chi hk'e te tanˇ piˇ htaˇ lehˬ, yawˇ ve Bill Gates leh yawˇ miˇ ma Melinda Gates ve foundation hpaw a ve awˬ hk'aw lo keu leh, lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw awˬ pon, naˆ tsuhˇ te paˍ awˬ pon, loˍ ve chaw awˬ pon k'oˆ leh yawˇ hk'e te tanˇ piˇ a ve 100 billion tiˉ maˇ chehˇ k'oˆ ve k'awꞈ caˉ leh kaꞈ tanˇ tuˬ sheˍ. Yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ k'o naˉ, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, maˇ teh hawˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ lo tanˇ piˇ a ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ shaˍ hteˇ hpehꞈ e leh shaˍ hteˇ te suh ve kaꞈ maˇ hpehꞈ gaˇ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ taˍ ve, hk'e k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui suh k'o aˬ htoꞈ ma yuˬ k'ai g'a le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chu tuˍ hpfuh lonˉ te leh, yawˇ awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ tuˍ hpfuh hk'aw ca keu baˬ ve miˬguiˬ hk'aw ceh ca teh baˬ ve ceuˬ chi yawˇ yuˬ k'ai ve maˇ heˆ. Yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve, yuˬ k'ai ve k'oˆ ve chaw piˇ ve tanˇ ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, shu aꞈ ga piˇ ve, shu aꞈ tanˇ piˇ ve, chi hk'e te ve ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ 10:22 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve, mvuhˇ naw ma hk'aw lo chi aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ ceˇ. Nawˬ daꞈ ve kanˉ chi aꞈ te k'o, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ te ve kanˉ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ cawˬ ve. Nawˬ ve mawˇ jeˬ miˬguiˬ hk'oˆ taˇ shaw hpoˆ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ loˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 6:19-21 hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ k'oˆ ve chaw, shu aꞈ ga piˇ, shu aꞈ tanˇ piˇ, awˬ bon cawˬ kuiˬ lo yehˆ tehꞈ k'oˆ jaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ kanˉ te puiˉ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ te leh bon kanˉ te ve hk'e le, piˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve ngaˬ chi hk'e te maˍ laˇ nu kaꞈ chi hk'e te k'oˆ ve, k'o piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui kaꞈ oˇ hk'e te ngaˬ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi taw piˇ ve tanˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ jaˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ nyi shehˆ maˬ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ chi te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e maˇ maˇ tanˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ, ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ ma-e te g'a le, nawˬ hk'aˬ ma-e piˇ g'a le, nawˬ te g'a ve hk'e te tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ chaweh te tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 6:7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, taˇ dawˇ yaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve, shu aꞈ ga piˇ ve, shu aꞈ tanˇ piˇ ve, le, hpu tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi hk'a peuˬ chaw ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui ponˬ k'ai-oˬ dawˇ ve maˇ heˆ. Chi ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve mehˍ. Chi pa shu aꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpehꞈ law paweh mehˆ nyi awˬ caˍ ve hk'e, neˇ shoˍ ve hk'e ceh te ve chaw k'o awˬ bon kaꞈ, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh g'a leh awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ oˇ hk'e ceh g'a ve. Chi pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 12, 41, 44 awˬ hk'aw lo, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ ve hpu tanˇ taˇ ve maˇ jaˇ k'oˆ ve, pehꞈ shaꞈ ehˉ nyiˇ pehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, a shaꞈ hu kuiˬ awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ tanˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e maˇ chaweh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve kaꞈ 300 hpfuhˇ ve ceˇ. Yawˇ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui sheˍ ve hk'e ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ luˬ piˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, te g'a ve hk'e maˇ chaweh maˇ jaˇ maˇ hkui uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo te g'a tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, chi hk'e te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, maˇ loˍ kuiˬ awˬ taˇ piˇ, loˍ ve htaꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Loˍ ve chaw geh piˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui loˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve awˬ lawn Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, shu htaꞈ ga piˇ-oˆ, shu htaꞈ tanˇ piˇ-oˆ, ha leh k'a piˇ-oˆ, hk'awꞈ nawˉ nawˬ loˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la k'o, htaˇ k'o nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 maˬ ka naˉ 34 leh 36 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ meuꞈ htaˇ, iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, chehˇ haˍ htaˇ, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ htaˇ, htawnˍ hk'aw lo geh htaˇ, hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ, ngaˬ nyi laˇ ve ga laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve htaꞈ ga piˇ ve chi awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui paw sha ve chaw htaꞈ ca te piˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw a yeˇ maˇ teh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ nawˬ ga piˇ ve k'o, chaw peu-eˬ chi yawˇ awˬ pon a shaꞈ hu tuˬ hpehꞈ pa taw, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ awˬ bon uiˍ tuˬ ve. Ca taw ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve te piˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ga piˇ gaˇ kuiˬ te piˇ gaˇ kuiˬ awˬ maˇ loˍ kuiˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a kuiˬ awˬ sheˍ liꞈ yuˬ kuiˬ awˬ ceh ngaˬ hui te ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui htaꞈ le awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a sheˍ liꞈ maˇ g'a kuiˬ awˬ, ngaˬ hui gawˇ lehˬ ve hk'aw te piˇ g'a k'o loˍ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, shu htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon hpu tanˇ tanˇ ve k'oˆ ve chi loˍ leh laˇ. G'uiˬsha loˍ leh laˇ naˉ. K'o, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun bon yehˬ hk'aw lo yuˬ k'ai k'oˆ chi G'uiˬsha chi haꞈ g'awˇ leh chi maˇ piˇ k'o maˇ cawˬ ve leh laˇ. Maˇ k'awꞈ heˆ chi ve k'o, teˇ pawˆ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon awˬ yawˇ te tcuh laˇ ve, yonˍ ve awˬ yawˇ sheˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha piˇ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ leh loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a bawehˇ caˍ leh hk'a dehꞈ G'uiˬsha kanˉ te tcuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, shinˉ nyi hpu taˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ te kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, loˍ ga piˇ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ, chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a piˇ ve chi pa taw maˇ loˍ kuiˬ awˬ piˇ ve aꞈ kehˉ awˬ tehˬ awˬ na loˍ jaˇ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na kanˉ te kuiˬ ngaˬ hui piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tanˇ ve piˇ ve chi kaꞈ awˬ bon awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Piˇ ve hk'e le awˬ bon kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ tehꞈ, chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ga piˇ ve tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ law k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Ca taw a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e tanˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve, k'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ taˇ dawˇ law. K'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law k'oˆ lehˬ, ngaˬ hui tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw te maˇ g'a-oˬ. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, k'awꞈ g'a tuˬ ve k'o ngaˬ hui taˇ kaˍ te ve k'o, awˬ puiˉ keu awˬ puiˉ keu-a leh a laˇ keu-a leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ dawˇ law leh te ve, bon te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'e te ve teˇ hpaˍ chi k'awꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ g'a dawˇ law. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo nyi le. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ yawˇ maˇ shiˍ daꞈ, yawˇ maˇ meuˇ daꞈ, yawˇ htaꞈ ga piˇ leh yawˇ teꞈ chiˉ awˬ bon g'a tuˬ ve maˇ heˆ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ sho ve, yawˇ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ yanˇ kaꞈ g'a jiˆ ve, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ, yawˇ ve hpu g'aꞈ g'a k'awꞈ teh piˇ sheˍ, hpu g'aꞈ k'awꞈ peuˬ ve awˬ yanˇ g'a k'awꞈ sho ve, teꞈ chiˉ kaꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ kaꞈ k'ai leh chi hk'e ca te-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ maˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui yawˇ geh yawˇ htaꞈ te piˇ pa taw yawˇ ngaˬ k'awꞈ te laˇ tuˬ ve awˬ bon g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ te piˇ ve k'o, G'uiˬsha te piˇ ve hk'e hpehꞈ leh G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, maˇ cawˬ leh maˇ tanˇ ve, maˇ tanˇ ve pa taw maˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, tanˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ cawˬ la ve k'oˆ ve chi cawˬ maˇ g'a. Tanˇ g'a ve chaw k'oˆ ve chaw nyi ma leˬ ve chaw hpehꞈ leh, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ maˇ sheˉ lai puiˉ ve chaw, chi miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ bon cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ciˉ paˍ caˍ ma hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve yoˬ. Paw sha ve sha hteˇ lawˇ paˇ te suh k'o, yaꞈ taw tuˬ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ htaˇ nawˬ hk'a leh caˆ hk'a leh yehˇ, awˬ bon hk'a leh te hk'a leh tanˇ piˇ luˬ piˇ, nawˬ suh k'o, mawˇ jeˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ peuˬ aˉ piˇ. Nawˬ suh k'o nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a biˇ baˬ k'o, chi yaꞈ taw tuˬ cawˬ jaˇ tehꞈ Andrew Carnegie k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Sha hteˇ ve, sha hteˇ paw sha ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh, yawˇ hui suh hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui ve mawˇ jeˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ teh aˉ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo tanˇ piˇ luˬ piˇ leh, oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon awˬ bon yuˬ k'ai ve law, oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon feu piˇ k'ai ve law k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui piˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, maˇ chaweh piˇ k'o maˇ chaweh g'a tuˬ yoˬ. Hk'a biˇ teh aˉ k'o oˇ paˍ awˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ oˇ paˇ awˬ feu piˇ a k'o, oˇ paˇ teˇ caꞈ naꞈ g'a k'o ngaˬ hui geh hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ laˇ peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ laˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ htaꞈ tanˬ leh yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ hk'a leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nyi ma teˇ shiˍ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ htiˆ teh-a leh doˆ teh-a htaˇ ngaˬ hui awˬ nyi ma caˬ hpehˇ caˬ lawˬ teh-a htaˇ ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, mvuhˇ hpe lo ponˬ toˇ ve ngaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, te mi maˇ te caˬ maˇ te caˬ hpehˇ caˬ lawˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve meuꞈ suh kaˆ suh ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ biˇ yonˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ g'aˇ va puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tcuh laˇ. Dawˇ haˍ ve sheˉ lai ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hk'aw lo taˇ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ gaˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ laˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o a shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ ve, yehˬ k'a hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh hpehꞈ la ve leh a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve, luˬ ve shonˇ ve htaꞈ taˍ leh nyi ma shoˍ shaꞈ peuˬ taˆ ve, hkiˉ kuiˬ faˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ ve pa taw maˇ dawˇ sha ve maˇ ha lehˬ ve chaw cawˬ k'o kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ te laˇ g'a ve pa taw G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ chi teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ, a poˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ sheˍ fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ, yehˬ k'a hk'aw ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh kaꞈ teˇ nyi ma G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a leh caˇ mehˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ ve mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai g'a tuˬ, ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ puiˉ yaw puiˉ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh cuˇ leh bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ nyi le nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, hk'aˬ hk'e ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a maˇ jaˇ ve htawˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˉ chehˇ laˇ. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ maˇ yeˇ leh, luˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ pehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ loˬ. Piˇ ve leh g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve, yonˍ ve hk'awꞈ na yuˬ leh kanˉ te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha g'a mawˬ htaˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, nawˬ awˬ pon ceh tiˉ nawˬ maˇ yeˇ leh, luˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'awꞈ pehˇ piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yehˇ loˬ.